mengatakan doktrin value free itu adalah satu doktrin yang tidak bertanggung jawab. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya sekali lagi, Rahimi Hassan, dalam segmen Pustaka Naratif di Wacana Studio Naratif. Dalam episod kali ini, kita masih lagi membicarakan buku Sains Sosial Malaysia, Meneruskan Tradisi Menanggapi Transformasi. Sebelum saya meneruskan persoalan ataupun pertanyaan saya kepada tetamu kita, Prof. Abdul Halim Ali, pesanan saya kepada para pendengar dan penonton setia Wacana Studio Naratif, jangan lupa like, komen, share dan subscribe YouTube channel Wacana Studio Naratif. Baiklah, Prof, sebelum ini dah terjawab dua persoalan yang saya kemukakan, dan kita pergi kepada soalan atau persoalan yang seterusnya yang saya kaitkan dengan buku yang di sebelah buku Sains Sosial Malaysia ini, iaitu Peranan dan Orientasi Sains Sosial Malaysia, yang mana saya ingat buku ini harus dibaca bersama-sama untuk mendapatkan perspektif yang lebih mendalam mengenai bagaimana aspek tentang penerusan tradisi tersebut. Baiklah Prof, saya kira buku ini, Peranan dan Orientasi Sains Sosial Malaysia, boleh menjadi komplimen kepada buku Prof. Abdul Rahman Mbong yang terbaru ini, yang mana salah satu perbahasan yang saya lihat ada dikemukakan di dalam buku Peranan dan Orientasi Sains Sosial Malaysia ialah berkenaan dengan bagaimana sifatnya sains sosial di Malaysia itu khususnya. Adakah ia perlu untuk bersifat value free, bebas nilai, ataupun ia perlu untuk bersifat memihak kepada kepentingan, iaitu kepentingan masyarakat khususnya. Jadi saya nak tanyakan kepada Prof, bagi saya nak mewujudkan sebuah sains sosial yang memihak kepada kepentingan masyarakat itu satu hasrat dan cita-cita yang diusulkan pada tahun 1974. Dan bagaimana Prof melihat harapan ataupun cita-cita tersebut pada masa sekarang? Adakah ia suatu cita-cita yang semakin subur ataupun semakin layu? Adakah sains sosial semakin subur atau semakin layu dalam menanggapi masyarakat? Silakan Prof. Ya, terima kasih ya, terima kasih. Yang menjadi pokok pertanyaan tadi itu adalah semakin suburkah atau semakin layukah sains sosial Malaysia dalam menanggapi masyarakat. Ya. Dan kalau kita lihat dalam konteks dua buku yang jaraknya kira-kira setengah abad, yang ini 1974, yang ini 2022. Yeah. Jadi artinya setengah abad itu sudah dua generasi manusia ya. Dua generasi manusia telah berlalu antara penerbitan kedua-dua buku yang bagus itu. Dan
keadaan yang khusus yang ada pada tahun 50-an, 60-an itu dicerminkan dalam buku 1974 itu. Pada waktu itu, apa yang terjadi pada zaman itu? Pada zaman itu, fungsionalisme itu adalah pendekatan dominan, yaitu tradisi dari Amerika dan juga tradisi dari Inggris. Tetapi fungsionalisme itu sebenarnya sesuai juga untuk dipakai oleh golongan radikal, karena sosiologi radikal pada waktu itu pun menggunakan sumber-sumber elemen-elemen fungsional untuk menerangkan teori mereka. Tetapi yang paling menekan pada waktu itu adalah jenis sosiologi. Apakah sosiologi itu menurut Max Weber value free, bebas nilai? Rupanya apa yang dikatakan oleh Weber itu adalah, menurut satu pendapat, adalah satu upaya Weber sendiri untuk menyesuaikan pendiriannya dengan pendirian akademia di Jerman pada waktu itu. Dan memang tuntutan akademia Jerman pada waktu itu memerlukan apa yang dikatakan value free science, ilmu yang bebas nilai. Namun apabila dipakai doktrin itu di negara-negara membangun, maka kelihatan itu tidak menguntungkan kita. Tidak menguntungkan kita kerana itu menghalang satu upaya pengubahan masyarakat yang radikal. Sehingga kan dikatakan doktrin value free itu adalah satu doktrin yang tidak bertanggungjawab dan malah dikatakan juga satu doktrin hipokrisi, ya, doktrin hipokrisi. Jadi yang tidak sesuai. Dan dalam persidangan di Jabatan Antropologi Sosiologi Universiti Kebangsaan Malaysia pada 1974, ya, maka doktrin free sosiologi itu ditolak oleh konferensi pada waktu itu. Gantinya adalah satu committed sosiologi. Itu tahun 74. Dan manifestasi daripada kemahuan committed sosiologi ini itu terdapat pada intensifikasi kajian tani pada waktu itu. Kajian tani mendominasi kurikulum di antropologi sosiologi pada waktu itu. Dan daripada kajian tani itu, peasantry study dikembangkan pada satu tingkat yang dikatakan development studies, sehingga terdirinya Faculty of Development Science, Faculty Sains Pembangunan. Ya, satu pembangunan. Dan kalau kita lihat, ya, terdirinya Fakulti Sains Pembangunan itu adalah satu sekuensi logikal daripada konferensi 1974 di Jabatan Antropologi Sosiologi UKM.
Dan development studies itu pun sementara waktu dikembangkan lagi dengan hebat lagi di USM pada 1980-an. Jadi pada waktu itu dikatakan committed sociology itu adalah pendirian kita pada waktu itu. Selain pada itu, ada satu percubaan untuk mengintegrasikan antropologi dan sosiologi juga di Jabatan Antropologi Sosiologi UKM, kerana dikatakan antara antropologi dengan sosiologi itu perbedaannya dalam konteks Malaysia tidak bererti. Asal usulnya antropologi itu adalah kajian untuk masyarakat non-barat, yaitu masyarakat yang baru muncul, ya, baru berkembang. Sedangkan sosiologi itu adalah satu ilmu tentang masyarakat yang sudah maju.